Frères et sœurs, bonjour. Et nous sommes arrivés le jeudi 2 avril et nou pe apros nou tou dousman ver la Semaine Sainte. Alors ce matin, en ce jeudi, nou pe lir dan l'Évangile de Saint Jean, chapitre 8, versets 51 à 59. Zezi dir, "Vremem laverite mo dir zot, si kikenn gard mo parol, zame li pou mor." Bann Zwif dir li, "Aster nou kone ki to posede par enn demon. Abraam ek bann profet osi finn mor. Kouma to kapav dir ki si kikenn gard mo parol, zame li pou gout lamor? Eski to pli gran ki nou papa Abraam? Li finn mor, e bann profet osi finn mor. Pou ki to pran twa?" Zezi reponn, "Si mo rod mo prop laglwar, mo laglwar pa vo nanye. Sa enn zot apel zot Bondie la, limem mo Papa, e limem li glorifie mwa. Laverite, seki zot pa konn li, me mwa mo konn li. Si mo ti dir zot mo pa konn li, mo ti pou pas pou enn manter kouma zot. Me mo konn li e mo gard so parol. Zot papa Abraam ti dan lazwa kan li ti kone ki li pou trouv mo zour. Li finn trouv li, li finn kontan." Alor bann Zwif dir li, "To pena 50 an e to dir ki to finn trouv Abraam?" Zezi dir zot, "Vremem laverite mo dir zot, avan Abraam ti ne, mwa mo ti la." Lerla zot ramas ros pou anvoy lor Zezi, me li kasiet e li sorti dan tanp. Anou aklam sa bonn nouvel la. Frer ek ser, se matin, ena enn parol lor ki mo ti anvi nou reflesi, seki Zezi dir kan bannla pe rod kwins li, li dir, "Si kikenn gard mo parol, zame li pou mor." Donk, nou bizin gard parol dan nou leker. Nou finn koz lor la dernie fwa, mo ti abord sa size la, lor linportans laparol dan nou lavi. E zordi, Zezi dir nou bizin gard sa parol la. Nou kone, nou kapav, kouma Sin Zak dir nou dan so let, li dir nou, si kikenn li zis dir bann zafer e li pa met li an pratik, so lafwa se enn lafwa ki bien mor. Seki vedir ki touzour nou bizin enn laflam dan nou. Sa laflam la, se zisteman laparol. E sa parol la, li finn pran lekor, nou kone, li apel Zezi. Nou bizin touzour les sa parol la abit nou, travay nou, remet nou an kestion. Si kikenn gard mo parol, zame li pou mor. Savedir ki seki Zezi pe anvi dir nou, seki kan nou les nou abite par so prezans, kan nou fer bann zafer, pa lor nou non personel, pa parski nou ena tel degre, tel kapasite, tel pozision, me kan nou fer enn zafer o non de Zezi. Kan, kouma dir, sa parol la ki gid nou, se pou sa ki dir nou pa pou mor. Pa enn lamor fizik, me kouma dir nou pa pou mor, nou pa pou perdi nou letan. Nou pou touzour ena enn lazwa dan nou. E sa lazwa la, se kan nou met laparol an pratik. Pa zis, kouma dir, koze, me met li an pratik. Alor, se matin, nou trouv bann Zwif. Bann Zwif, kan zot trouv Zezi pe koz, kot so lafors sorti, kouma nou trouv sa avantier, yer mem, kot so lafors sorti, kot so Papa, li dir zot laverite. Laverite, mo dir zot, mwa, mo kone kot mo sorti. Mwa, mo kone kisannla ki glorifie mwa. Laverite, mo dir zot, mo kone kisannla ki mo lafors. Kouma dir, sa lenerzi ki Zezi ena pou li kontigne avanse malgre bann kritik, malgre bann Farizien ki pe anvi lapid li, tir so lavi, me li kontigne avanse. Alor, se matin, ann demann Lesegner, nou osi, ki laparol, enn parol vivan dan nou. Levanzil, li pa enn parol mor, sa. Zot pou remarke, pa kone si pa kouma zot pe remark li, ki tou sa bann levanzil ki nou pe lir se dernie tan la, kouma dir enn zafer ki'nn ekrir pou zordi. Kouma dir, se enn kiksoz ki pa enn zafer ki'nn ekrir depi 2000 an de sela, Me koumadir sa parol la, li la, li pe interpel nou zordi dan kondision ki nou pe viv. Alor, laparol, li vivan. Laparol, li zame degrade. Li napena valer pou nou. Me laparol, li touzour enn parol ki vinn donn nou lavi. Alor, nou devlop sa parol la dan nou, nou les Zezi vinn fer so travay dan nou, e nou kontigne met nou o servis lezot, kouma Zezi, li pe met li o servis lezot, mem si se lamor ki pe atann li. Parski li kone dan kisannla li finn met so konfians. Bonn zourne, bonn preparasion pou Lasemenn Sint ki pe arive, e bon kouraz a zot tou.